Chibai ule vain nun kong ruai tu atan ngen na kadonangin Jeremia bu zia chan le athuken laimu kan zir hovin kan thupuyata na lalpa chu kan rorel tu ani ti kan ngai thale don ani hei tukina pathian nen kan in pol na devotion atana kan lo mangle theu don nia amasa in Jeremia bung somthum chang somni pani thu toy te hilongai thale masa ila tin kami te in nianga ki in pathian kani ang lalpana thu malsom ro se amen. Zolni Jeremia hi Jerusalem mar chaklam mel ni vela anathot khu apiang ani a apa hi puithiam hilkaya ani a zolni niturin BC zaruk somni paruka ko na adonga heti lai hian alau upalutuk lo ani ome ko na adon lai hian atnial na sa a ma selalpan aka a thu te ada a atir luita thawani tichuan arong bol chung hi BC zaruk somni paruk le zanga somriat pasari chung kum somthum pakua vel ani zolne Jeremia bu zia ani chan hi hetiang hian toite in tarlang telta ila zolne Jeremia hi zolne ho zinga rau rau chiat na le thil thalo lam la thleng tur puang tu ani awang hianin zui tu po anga lova ngai nat a hlo lutuk lo ani ome a thian nai ber athu soi jiak tu mi thatak mai baruka aneya rong an bol dun thin ani tichuan Jeremia bu hi zia ani chan poimo tak chu BC zasari somni panga a dai to khan Zudaram kha Asuria lalram noya alawin tulut to a an siwal an sim lo chuan Zudaram chuti chiat anile dona chu thu warning nan chuan aziaka engtin zel nge anom don ti chu azol nei kaltlanga lalpa thu te mi puin an ngai thutak le thutak lova ain khat don ti na ani Zudaram hian malsom na tunlai tangin material an achila materialism boya antanga pathian mi ni si in materialist an ni a chu chuan zoin milem biak na a le sual palzam na konga an kepen a hruai bova Manasia tupa Zosian namnun tundin atum ngela chuti lai tak chuan Jeremia hian simna thu aron tlang au puita ani Zosia chu adamrei lo hlau maya chu wang chuan Jeremia hian laldu sakna chu ahlo reng tabik lova lalro rel na ko ta po du sak ahlo tareng lova ti du da le lung in tan thlengin atur ve ta hialani rong bol na so tur hian politics tha apoimo zia te po atilang thei hialin ka ria hei wang hian athu cha po anuwa alo dang lamta a an sim du tlat lowa wangin Babylon salatan chu pumpel rol ani talova ma se khem an ni chan chu an poma an siwal te an hoisan chuan chan chu restore an ni le don ti in athupuan chu athak dang lam le ta ani hei hi athu cha dang lam chan chu kan suyang khan mi puiten athu cha masa an zom lo wang ani ale khabuzia chan chu ani tareng bokani ti chuan athu cha laimu hetiang hianin NG le ta ila pathian mi te people of God intihial si in duam na awang le khovel thil an ngai natlu tuka wanga oi omlo khopa pathian nung betu ten milem pathian an betamai kha amaka an ma ni mangai tu le roi tu an chungaro rel tu laka hel na lian takani awangin lalpan an simmak theinan avodona ahem don ti hi athu cha laimu poimo tak ani adot le chuan lalpan sim na huna pe a ma se an ngai saklo
an hun lai globalization khan an nun phung le system khanin a thlem tlu chiang em chuwang chuan hremna chu pumpel rual ani talovani anma ni mangaya pathian thuril tu zol ni meu po an ninga an ngai theilawa arab thak em ani kan tu lai din mun nen po ai nang thui hle mai ma se Jeremiah tan chuan lalpa chu engkim siam tu le engkim bul ala ni renga omzong zong te siam tu ni a omzong zong te chungaro rel tu ani boka athu chu za tur poisak tur ani Israel tenge po ami te ni turin apik takin akova ei tura pe a in tura pe a tuna le nakin huna po rorel tu ani zeldom ti hi athu cha laimu chu ani ole hetiang hian kan nu na zir tur toite in han la chuak tel ta ila mihring thinlung hi adam lova lali suapek nun na tui aya thi na tui khovelina apek thei cheber thlangtlat thin ani a Jeremiah bua kan buang hian lalpa thu hi namnu le za lo mai a lo om thina chuwangin kan in tur tui kan thandana ring tu te kan fim khur kan fin kar apoimo adot lia chuan lalpa chu engkim siam tu ani a ma na te tu na te nakin huna te chaton thleng po in ro rel tu ani don khovel history hi a hriat puina in akal zela a control na noya a oma taksa a in lan lawa wanga a ro rel na palzu te mo za lo emo hel san a lo om thei hle mai le ko ro rel na te anglo takin dik takin ro arel dona chuwangin piang thar lem le atak te po nakina chuan alati lang fia to don ani mani in bum kan niang ti alo oma chuwang chuan voina hian kan tharau nun din mun dik tak kanin hriat chiana mani in bum an lan fia ma a voina hian kan in siam that apoimo em don ani khongai na ro arel chung hian dikna ro rel mange hian kanin bus sai angai ti na ani adot lia chuan Jeremiah chuan ramaveya amit tuya seng nual ani ata chan po ami te ram sual na awangani a mani lam fel failo chuan mitui tla ram ve te hi har em ani hei kanin thlang don ram mangai ang tak alo lang te hian midangan sui chechar chara nima sela ram ve tu chuan mitui nen rama chiat lo na turin mangai na nen pathian ma a akun pui thin ani nga ya nima sela vainia ram ve tu inti kan politician te hi enila ram hian ve tak takim le han zot chiang chi ila hei iti tak mo ram hi ve in tia mani chung ko future i thlir wange rami mangai wang dot sei lavin han sei te ti ila mitam tak chu an boi phat mai the chuwang chuan ram ve na chuan mitui nen pathian ma min kun tir thinani kan ram damna tur hian lalpa awang le lalpa minga dik rin om masangam kan ram hian amamo ani pathian thu tunge ka tiranga tunge kan tan ka lang ti thu hian lalpa min ko na hi ram thima chau ni lovin ram siam thatna konga po ani ti hi min hriat chen tir thar le sela ram siam thatna a nge po sum mangai wang a in ko na ram ve na wanga lut kan ni apoimo zel don ani ato bera chuan pathian thu oi lo awang le aro rel na an kalpen sana wanga sual khuratang mek te tan sim na tak an nei nuwa chau chan chuana restoration a omani ti Jeremiah bu hian min tarlan saka hei hian lalpa hi kan thangemo thlang loemo kan chunga ho tu le kan ro rel tu ani zia min tarlan sakani tuna mulo ma ila min mureng tu ania wangin lalpa hi tri tur za tur poisak tur ven thon tur ngai sak masak ber tur ani zia izir chuakang u ti chuan
kami te in ni anga in pathian kaniyang min ti ang khan ahma a ama nen in remin kanin polin kan leng dun theyang lalpa chu kan ro rel tu ani si a lalpa na thu kan zatan mal sum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu tukina hian thu cha poimo lutuk mai lalpa chu kan ro rel tu ani ti thu kan ngai thale ta a he hi lalpa thil dik tak le i thuin min pon chu sakani vaina hian nangma du lo tu te tan po an chunga ro rel tu inia wangin kan thatna tura ro rel tu haider luyan nangma ngai saklo tu chuan i ro rel na dik tak ma a hremna an la tur don ani chuwang chon vaina hian lalpa kanuna ro rel ro ka kong hruai tu lo ni ro kan chung ku ro rel ro nangin min rel fel sak ro kan chung ku a hilalpa nangin min hruai ro ti a kan chung ku a kan mi mal nuna kan rama lalpa ro rel tua kan thlan ber the na tur che in vaina hian he thu cha mang hian angai thaphak chin te athari min pol le thewang che min mangai tu lali su mengin kan di le amen ni le nom le vek ule lalpan mal som che ro se